O te o wholowhātu ma whātalo whātu. Pa ia mal mamalu o le tātou ainga o le whātu atua i le atua Samoa o tasi. Tātou vaenga whaapuwhai. Le fio lau fionga te tai o fionga i lau le mali atoa. Hape foi le whalitua e atu pēr. E whātalo whātu foi I le pa ia maolunga o lau fionga le whongtalai, le sui whongtalai. Tūlanga tofi umo o tātou ainga. E rape foi a fionga I li ima mai tai whapule. E o mai ai nā tātou tāpua ima tuli wae lumo le tua ni tai au. E te talai nai le tātou anapongi. Le nei asonga fua. Luas fu maltasi o pelila. Lua afe ma le luas fu ma le lima. O mai a tātou tāpua I le tua. Talo le nganga pa ia. Le tuaelo mātou tu māu o mātou whasifo atu lau fiol nei tai au. Mātou te moli atu le nganga whawhitai. Lau fio no nei aso fau. O e whai mai au o ona mai mātou uma. Se aso e whapopo le mātou wola le tu mau. Sanga vi ia e pēr oe le tua no mātou tai siri. Mātou whasifo atu lau fiol nei tai au. E whatansia le nganga pa ia lau fio. Fio meia e whatumuloto. Fio mātou loto. A o mātou sauni e tāpua I atu I lau fio. E te tala I nai le mātou angapongi. Ina nei a songa fua. Luas ful maltasi o pelila. Lua afe male luas ful male rimu. O le amoa mai se upo e tō matau I nai tātou nei tai au, mai le fionga pa ia le atua. O le amaua mai le le tusi a luka. Luka o lona pata upo e luas fulu malwha. O le whai upo e iwa, se ia whangata mai. I le whai upo e se fulu mareono, mai au te whaitawina. Ua lātou to e fhoi mai dai le tonga mau. Ona lato whamatala mai e lea o ia mea uma I le tō se fulu ma le tōtasi. A toa mai lato uma. Maria foi le makatara, ma Ioana, ma Maria le tina o Iakopo, mai lato uma. Sai a te I lato o e na whamatala mai ia mea uma I le au apostolo. O lato manatu foi a lato upu e peise I se tala noanga. Lato te le I talitonu foi a te lato. Au atu I lunga pe telu a momo e li tunga mau. Wa punou foi wa iloa e ia o le ie wa tuu whaatasi. O na alu wailea o ia wa ofo I le mea wa whaia. Ma auta foi wa o le toolua o I lato I le aso I le ai. O e mau, le ingoa o le ai, o lo I le wā mai o Salema pe a ma le fitu maila. Sa te tau tantalai I la ua ia mea uma ua whaia. O la fi tau talai ma fesua ai o na whaala talata mai eilea o Yesu o whaatasi mai I la ua. A ua punitia o la ua mata o lea ua la le iloa ai o ia. O lea ua le iloa ai e I la ua o ia. Ia whaatasi mai le tua ma le wholofoloina o la na whionga pa ia mo I tātou I nei tai au. O le manatu au tū o le sai ma le whetaunga o tuspa ia. O le tō manatu ma le tau mate pate. O le matua ua lātou manatu fo I a lātou upu peise tala noanga lātou te le I talitonu fo I a te I lātou. Tō manatu ma tau mate mate. O le aso na nafi le sapati pa ia o tātou di whao. Tātou atua manu malo. Sa whamanatu ina ai le toi tū manu malo mai o tātou di whaola o Yesu Keriso mai le tunga mau.
mai o se tala fia ma le tala lelei na o ifo ma le tina ia Maria le makatara fa pe foi ila to o e na usuai e asi le tunga mau o Yesu se va inga o fofongia le tae o le uruaya sol vai sapati ina ua o atu ua furi esel maa sai le ngutu o le tunga mau ua le ai le tino Yesu ai toe o ie na ta owi ai ai fa te ia ila tau i le ftalinga le angelu e whapea mai sa le mea tau te sa ili ai o lea ua soifua na ie uoti e leo i nei o ia a ua tu ia o tau manatu lona fetala i atu ia te o tau i nā o ia i kalalaia e mai le moni mau luka ona manatu wai lea o i la tau o ana ftalinga pei e feo lolo le upu tō manatu a o le iai le teimi e manatu ai a o le alu tau mate mate e umalava le olanga nei e le eise mea le lei e maua e fiu e tau whaatalitonu e le talitonu lava a fua e le mafutanga a Yesu ma ona soo e le tatau o na tupu ai ni tūlanga whapea o le tō manatu ma le tau mate mate a ua lewa o na muli muli ma whaanongolongo ia o onga i le li whaola o le tu una atu o ia i limo tangata ngasala ina ia whasiotia ai a e toi tūman ma lo mai i le aso e tolu e leo se mea e tatau o na tau mate mate i ai le au soo whato a tolu aso talu o na le toi wa ia le tino Yesu le lato maftanga a e ua ngalo ana upu ma naftalenga o le toe manatu a tina i le tala le angelu na lato manatua ai le ftalenga a Yesu e moni lava o taunu mea uma na fola mai e Yesu le ana watu wai le au soo ia awa lava au la lafi i le fefefe ma le pala ai o le manatua Peteru ma le au soo ua le ai solato whamoe moe ai o lea o le a whaasanga mai tai o tangata i o teia ma le malo Roma ua whaamatala atu el tina wa inga o fofongia na ia wa ia i le tunga mauri a Peteru ma ona soo ai whai mai ala to upu e peye e whai leo wa whai matua ua lato manatu foi a lato upu pei se tala noanga lato te le itali tonu foi i a te lato lava e awa inga le lei le tau mate mate ma le tali tonu ma le ola masal salo o winga nei a tangi ai le mautinoa po fea o iai le taunu unga o le tali tonu ma le tau mate mate o le whai unga le o tangata ua le iloa o le isi lea o le tusi ruka o Yesu na fio mai e sa ili le tangata ua le iloa le tangata ua le iloa ona toe manatu whapito o le tangata ua le iloa ona o whainga a le sosaiete o le tangata ua le iloa ona o tuinau o le angasala o ni isi o wainga i le uso e pei ona whamauina luka pei se tu unga tamoe na whai i le tae ao lea ina ua whaamatala atu i tina nei i le tala a ua tu ilunga Peteru na moe i le tu unga mau e le i lava ea le nā tala e manatua ai le ftalinga a Yesu Peteru tau mate mate, Peteru masal salo, ta moe lava se iwa ai le tino pe sao le tala ua au mai. Ro iai ma le whamataleina o so se to o lua na savalia le ala i e mau. Ma tala noa ma fesuia i o lona winga e tau o se manatu fo i matau mate mate. Pe sao ea pe moni le tala ua au mai. Ka mai luka, o na whalatalata mai eile o Yesu,
o le fina ngalo Yesu ia mafuta mai ma o whaatasi ma le tangata. E ui na tau mate mate o le ala lea na maliwa Yesu ma toe tu ina ia toto I fatu maloto o tangata. Ia mauti noa ma tali tonu le tātou tāpua inga le neita au o le whiau lea o le tala lelei mo I tātou. A o tātou iai I le whamanatuina o le e seta o le neita usanga o le tala lelei o so o iai le lalolangi uma. Le whaolatanga da saunia e le atua mo le tangatanga sala. Ai sea ea ua e tupu ai le tau mate mate ma le tau toma natu I ai tātou. Tutupu loa whainga tā maria e whawhita uri I le ola te I lava lea ua le mauti noa. Tau toma natu ma tau mate mate. Ua ngalo le ola I le atua ia I tātou. O le toe whawhangu lea o le tala le lei e taua po o ai na mua mua I le tunga mau. E le taua po ai na mua mua I le tunga mau. E le taua fo I po ai na mua mua mau le tala lei. A o le mea sili o na taua. O le tātou talia lea ma tali tonu ma wha maoni ua toe tūman ma lo Yesu ma le oti ma le tunga mau. O le atoanga le nā o le lofa tunoa o le tua na saili mai ai le tangata na le iloa. Pele o le pongai lea o whawhita auli o tutupu malia e mai tutonu o le tātou loto I whale. O le tau mate mate o I tātou o lo tātou wala aulia. Se pe sao ea lea mea tātou te whaia. Wa le ai se whetali tonu wai a ua toso lawa le pito la au al tangata ia. Wa tau le mawai se nofo fi le whealo whani, se nofo fi le mu, e sa ili ai le mea moni mai le tua. Wa ai nei a vea ia tātou ola tō mānatu matau mate mate, mala e pulitia ai whamanuianga a le tua mo tātou. O Yesu Keriso lawa ia e le ialu tau mate mate I le whaatinoina o le whaolatanga. Na wina mai o ia e le tua I le lolangi ai na whaatinoina lava ma le whaatua tua I le finangalo lonta mā. O lona maliu, ma lona soifua man malo mai le oti ma le tunga mau. Ua tātou mau ai lava noa e sawa tuai I le malo e whaavavau. Pe a whai e moni ma wha maoni lo tātou whaatua tua I le atua. Pa iai o tātou ainga, lau a whianga I tai, sui mamalu uma o tātou vaenga whai o rua se furu. Lea ua tātou anga I atu I taimi whainga tā o tātou savadinga. Ma ia tātou tū whaatasi, tātou loto whaatasi, ma ia tātou tūtū mau I whalo whani mo tātou loto tele. Auani I tātou o tau mate mate. I le tātou sabalinga o lo whaia nei. E tātou talitonu I le atua o lo soifua le atua. Wa a whai tātou te au ma le atua. E le ai se tasi e whasanga tau mai a tātou. E whamanuia le atua le nei aso ma le tatalaina o le tātou anapongi. Ia lofa tele atu mo a tātou ainga umalawa. Ia maua pēr le file mua le tua I o tō pā. Le tātou whai u le tāno. Le tua e lo mātou ta māpa ia. O mātou moli atu le nganga whaftai lumo lau fio. Ona le leila waso wai whapopo le mātou wola le tu mau. O mātou tālo foi whaftai lau fio ona le soifua manuia. Wai foina mai ia I mātou uma lau whanau a mese o le fionga I tai. A mese o I mātou uma o le vaenga whaupwhai o le whātua tua I le tua sa moa o tasi o roto toe mai nei talu o na fultua I le mātou whenga malo ma le mātou sawalinga I le nei pae inga. Mātou talo whaaftai lau fio o na le loto tele wa e au mai e tonu ia I mātou e whaaua wai pēr le mātou sawalinga. E le atua e le mātou tamāfo I atu lawa le vi inga le whanetanga e whamanu ma le mamalu I le nofo ali I o lau fio.
o le nganga o le whaanga e tia ma le loto whaawitai le se mea tu sai wana al paulea te mea e mātou te o atua i o ruma na o le mātou whaawitai o lau fio i mea umalawa. E so i fua ma le ola e meise o le whaatamaa inga o i mātou i so se mea o lau pui puinga ia i mātou whaawitai le tua lau fio. Whaawitai le tāpua inga sa moa ma le mātou atunu. Whaawitai foi le tāpua inga le atunu o atua o loo mai moa ma mao mai e meise i o mātou a inga o uso o wo o a inga e whapea foi ia i lato umalawa o loo tāpua ia o mātou whaiwa malangolango ina o lo mātou whamoemoe. Le tuai o lo mātou tamā e o mātou whaawitai au mātou whaato e se atu lau fio le ali ie e le ai seisi o i mātou e ato atoa wana o lau fio lava le ali ie e mamao lava i mātou o le manatu i lau fio le tele o teibi e buana pupua mātou loto i mea whaale lo langi a ngalo o le tua o mātou tamā mātou whaato e se atu i o ruma ve ia le maliu whaalava au o Yesu malona to e tū ma ia saunia i mata pena ina i mātou e mangalo ai i luma o lau fio ina ia mātou saunia toa i talia le ole whaavau ua ia saunia mo i mātou lau whanau. Le tua o mātou talo whamanuia mai i lo mātou ainga fionga tai matulanga tofi umba mai se o li i mata mai tai wham. Whamanuia foi a sa moa malana tāpua inga mātou savalinga foi i teimi o tutoel nei pai inga ia le atua lo whalau fio whamanuia. Ia mamao i mātou ni malama ni popoanga o lo whamanu mai. Ia le atua i le mātou tamā, wa anisi o mea wale ato atoa i le mātou talo i le nei lava tai au. Ia lo whalau fio whataunuina pe lava o lau masani o lo wa lofa le a whai pēr mo i mātou i aso uma. O ia tuia le vi inga le whaafitai lau fio. I lo lava suafa Yesu o mātou wole mo mātou wala awa tuai nei. Amene, ma amene, ma amene.